MOS surihini ra inquiry isi along close 2.3 phuta kham khesi JCCPA pen kache song asai kiteng Sangpi basa piterang pi pen paglong kampen Mulajan polling station ke parlo sabab grubatma phan ke rak ki pidang Inter teke langjun knockout football tournament angdum kiti ke pathu Karbiang nung live kilang do ana phan seta meni lisa mi juli bepe hin pen cardom ang pajerik lo cardom pini prime tama biratang ton pen RJ tha Kiramdang suri hinira inquiry siani kan chiti ni phai player ni Karbiang nong arlo ke do song trok helekiora song pen Assam sarkar pen central sarkar angbong mon samalam don chetoklo Bangso kache togalong close 2.3 along ke do Karbiang Long Autonomous Council kili kahut inghoi ke babangke kaddo kabaya khe tuma phan ki thudun longjia phan towar kangpu ki do kagajok nonpu anta kache song jurun e plengun e sonsi thekpon long bomlo Kedam tang suri hinira inquiry sianing kan chiti ni phai player ni New Delhi rong sopialong Karbiang Long arlo ke do KAL NLF UPLA KPLT pendang lo song trok risim kangtang pen kache song asong lapen Assam sarkar lapen central sarkar angbong Karbiang Long arlo monsam ke pathirje phanpura chingki chathan ponsi monsam alamdon chetoklo monsam alamdon nang chetok det pen athia bangke monsam alamdon kache togalong ke jongpon close 2.3 long Karbiang Long Autonomous Council kili kahut inghoi ke babangke akhek ido ana tuma phansata mi towar kang pupera jok Karbiang Long arlo ke do an ham phang song tum kache song thur paksi monsam alamdon kalisi so luk so da mong bit nang jap thurong MOS surihini ra inquiry si chetok de pen long riang lo close 2.3 phuthak kham khesi kache song hang jo hang phayan pin la song thotsi pinile thota dipu ru samson sing ti chikimo nirbira thengnolong Joint Coordination Committee for Protection of Authority Matiti Hekpen JCCPA atumpen patil piponsi MOS surihini ra inquiry si along ke jongpon close 2.3 phuthak kham khesi kache song padupon Bangso kache song ahut khorsing teron pen kaning je podateke MOS surihini ra inquiry sialong ke jongpon close 2.3 abang JNA tiga bangke nitum kache song ington pi pusi kache song ahut ninje pon Particularly it's against clause 2.3. 2.3 clause 2.3 is political conspiracy to finish the autonomy already provided to the autonomous council, and that's why we are opposing, and we will be opposing in the days to come until and unless it is withdrawn. Kedam tang surihini ra inquiry si chiti ni phai player ni hele ke ora song trok pen sarkarang bong lamdon kache toga bangki rida kachi pidun vekatumanta chichini dunte lapuan si Assam sarkar pen Karbiang Long Autonomous Council tu bidikan le basai ke claim pusi Chandrakanta terang pen apoi pipo nongke song bom September chiklu sari tarik India government Assam government lapen song trok hele kaman ke ora song tum si MOS dolo so MOS ateng pen semet kosan sina do koklo ma aprang ni tum chini ne te bo hitame central government ba Assam government ba Karbiang Long Autonomous Council hin pen bidikang lim pen arang litum halak signaturia tunta chip protected set an ni litum alam ke kapre song tum ke sta pia bangke MOS pe do kok pen ni litum api lang thulo lang pen lang pir lo ya semer bangke dak sonton samplia putak dak agreement do isia bangke political agreement pulo constitutional isia change banji isia puriborton banji sila kelar doji siksidula constitution apan Kedam tang surihini ra kre sianing kan MOS kache towa hura bangke 6 sedola jokong pavir det la pen jakong do an seta che jordet nang pala mabe Bontanon surihini ra inquiry sianing kan MOS kache toga bangke isi phere me alam do puta terang sang khopen ningje pon tisona ron pen kechari bang la bangke kechari ron langdang lo purutang te kedam tang 1995 MOU hitame ke toklo hada kitame dak la sona changes thang ta ke
sik sidula putak lan se ke pang tang ya phansin dili tung hal sumai ta ke ban dulo hinie bangke MOS phasa hul dolo 2011 hadak sitame dak bangke constitutional changes ason kar ya kevir paviritet nang sik sidul paviritet nang la bang so bang tuke jakong do an sitame chejortet nang ku la so bangke la se agreement be sitan non 2000 non la bang so ni kan 2021 la bang so ke tok bangke sikip hering do News report long sudaring ti Karbiang long live. Mahamaya constituency ke parlo Paglong campaign Mulajan polling station angkang kedo self-help group kep atumaphan Karbiang long Autonomous Council EM Lunsing Teronachor sangpi basa pi terang pe hinpen pe ke thaga therang lapen asona pe ke ronamai kepadopon Kedam tang arkoi ni phai kre pli arni paglongkam sartherong piarong pathua klamalong Mulajan pen paglongkam polling station atum chepatir piponsi Mahamaya constituency ke parlo paglongkam pen Mulajan polling station ke parlo self help group atuma phan pe ke thaga therang kerona mai padopon Bangso Maya long alohia man pen Karbiang long Autonomous Council EM Lunsing Teronachor sangpi basapi terangpi kachetong donalong VDC Chairman Rajesh Teron Mahamaya Mohila Probhari Hewali Ingtipi VDC Klembangphu Phibison Kroatum Pendanglok BJP Klembangphu Klembang Phiatum Chetong don Bangso ahut sangpi basapi terang pehin pen self-help group atuma phan mathasi alangli tum kaching thorahin kama prang dun thekja phan pa kinmang padokonsi alangli jongjung pen self-help group kep atuma phan pe ke thaga therang keron pachetang pon Bangso ahut saru sarhang atuma phan setami matha ponsi pe kar om pe kok lapen choi setami pi bajur pon Bangso Maya long alohia tumpen lamthi ki jai pon ki BJP a sarkar atum rara phan ke matha kang hon kapaching bar pon theka sonsi Mahamaya MSC mate EM Lunsing Teron setami kang hon kapaching bar pon theka jok penangan ki dukela atum ta asana sanawar sai long dun ritilo lasi ke bangji langar ni ta an so se alang ni long cherap chitto du nangji pusi ningji pon rinti Pini mane chukidam tanga program hostame belughata program long hot puling hini pelughat lapen mulajana PS angkang alo kido self help group atum ana phansi therang keron lapen blanket keron laso a program padupon lo sitami hala so hora bangke therang abang tang idera mat rumphonsi pipon cholo department hin pen kali mane baido aning ke hang aning mane aso angkang amuhila tuma phan kaching hon ong a joini masi alang methanga tang ahin pensi labangso atherang abang keron ponlo niladak nilituma isia program deng pon labang ke chu kedam tang por hut hala langsun nalong pilo hala therang humpo pilong lo lapen la humpong bong pen non aku humke pichulo humkri postal group tum phan pilong lo lapen pi sitamin le so long bang aku pita ron pon long lo lapen genji lapen sarpinai na atuma phan pekok lapen joy sitami keron pon padupon labang ke sangpi basa piterang pehin pen alangli ningkang sampen mane la punat alangli nang ke humri pen pa pipiglang pu chini sik kiduk parpi gatuma phan absona award sai bangke kewan pilu Sangpi basa pi terang pi alangli ning keme pen lapuson rar phan akirap ke pajir pona puthak jasme darang liphan paklong kam lapen Mulajan polling station araratum kachoro lapen kurwang thu pajir don Long parpik lo, athe batai IM sarni tu phan rapik lo. Kiceng hun bari khang mong tame towata nang bonai pilo, lapen isi nang rapik lo lapen pini tame aku lapuson herang keron pon lapen genji belengkel hai keron pon thega pot nili suri sire lang phan churu parpik lo. Tenon kelang ye election apu thak tame alang ni phan sini tum kadog ve tame pini chetong dun chol polin tum dak sartherong pierong keni tum ke kaike ta alang ni tong tin tum arjap dun tipo. Dok moka pen sem singing ti Karbiang long lai Kidam tangar koi ni phai Great Rock Siar ni Tekelang Jun along Inter Tekelang Jun knockout football tournament along Sokrakhat FC atum pli isi mate 4-1 goal pen kachepa haipon Bangso angdum kiti kapathu ponalong alohi sarpo man pen korkanthi BJP Mandal Committee amaipu doloi ingti Samilangso Town Committee amaipu Robinson Rongpi RSS Klembangphu Komal Singh Rongpi Bura Singh Tokbi Juduram Daimari atum chetong dunsi RD Pitan Renti
Labang so ang dung kiti ka pathu pon along Sokraghat FC pen Lokimona teranga tumang bongsi pathu pon lo. Ke pathu bo ma pora hut Sokraghat FC atum ke thek muchot pen ajok Lokimona teranga tuma phan bol pum plian thapon lo. Bonta Lokimona teranga tuma bang boli pum ansi ka che voidunun chora jok Sokraghat FC atum chepa hai pon der lo. Kachitong dun alu hi sarpo Korkanthi BJP Model Committee amai phu dolo India hin penlam theke than ponke ke pathuanat anso se kangthur ponja phan CM Dr. Tuliram Longhanga ke mangpon lake sports culture henlo. Sports culture ke paman ponja long local EM Raju Tiso setami kai keta ame thanga constituency long ke pathuanat kai keta chirap che todun verlo pusi than pon. Dak tikelangjun sports hin pen aning kanwang ke pipon inter club pulutang te pudamlo pulutang te labang ki si primary section lo isi labang so sports science tame primary section mata labang so a foundation abang ke akinang sot nai ke lalo a foundation pen si ajat amos tame mesen nang ji lapen primary long si ajat mos tame mesen pen bor ipunang ji kolam te ke lalo lasi sports science tame lada pang ke primary section so primary section pen si high level ans tame ake making kam che yor kon thai lase labang so sports ahin pen mate labang so sports alam the putha ke pudam jikang tung ke lalo je litum karbenglong ustame litum phane ke japon karbenglong team mate chief executive member ake hai Tuliram Longhang sir ake mang ke lalo je sports amos tame wokta char paman unangji lapen prek amos tame litum theklo litum karbia jutang amo postame culture amos tame lang kakis tame RDP pon sonda tase education amos tame alang RDP pon lase litum kuson si litum karbenglong tame kitching tool pon ma mate develop din ma labang so sa banglang ito bord pon Dong mukak pen Samsung ingti Karbenglong live. Ninkan Troxer Kebra Hini ke playing veteran singer Lata Mangeshkar COVID positive ke Longpen Candy Hospital Mumbai along Selang Ponbom. Bharat Ratna Padma Vibhushan and Parta Padma Bhushan anong ekilong alun sepi Lata Mangeshkar alangli okpran ke meme abirta non hedjong national abirta long pachetak ponlo. Birta tengke alangli phan corona ke soang thek ke Longpen ajok Candy Hospital Mumbai along Selang Ponbom lo. Corona positive ke Longpen alang liphan ICU along Selang Ponbom lo. Lun sepi Lata Mangeshkar alang li arta ningkan Troxer Kebra Hini aphai litang lo. Prabjin pen okpran kemikelong japhan Hindi Marathi Bengali pen chenglo kapre ka khei ke kroi ke deng pona thorom ke do anta arna makeng rielong kardom kar dipi pon japhan chuning rik pon. Veteran singer Lata Mangeshkar aphan okprana satlang along COVID positive ang thek Longpen hithi ruyapor intensive care unit mate ICU along Selang Ponbom lo. Lata Mangeshkar aphan dead piang kangamulu katum alang li lunjir aphan karju ninghang pikpinong. Prabjin pen alang li sayang mo ke claim kedam pon thulong japhan arnam kardom bidun japhan okpran kelang asai khiatum pen dead piang kangamulu atum aphan kachuningri padupon lo. National Desk Report, Karbenglong Live. Akiro bajiro nani tuma phana porka chipi pen birta nang kelang dona pot. Pini prime tama birta ki lapan si kantone lo.